Уггар доккха зулам ширк ду. ХӀунда аьлча Дала боху: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Хьан Дала хьоьга элира шега кхайкха. ХӀан-хӀа, цо воьдий кхечуьнга кхойкху. Я Мухьаммад олу, я хьайн хьенех олу, кхечун цӀе йоккху. Ва Хьажи олу, ва Ӏавду олу. Иза даккхий ширкех ширк ду. И Дала цкъа а гечдеш дац. Амма вайн наха и леладо, хӀунда леладо? И дуьйцуш доцу дела. ХӀунда леладо? И керста наха даржийна дела. ХӀунда леладо? Ӏеламнах цу тӀе Ӏад Ӏа. Цара кхидӀа долу хьарам хӀума дуьйцу, зина дуьйцу, цара къаьркъа малар дуьйцу, цара тӀаккха дика лелар дуьйцу, оьзда хилар дуьйцу, ламаз дуьйцу, марха дуьйцу, закат дуьйцу, даиман мархи бутт ларбеш хуьлу, хьаьж цӀа боьлху, сагӀанаш ло. Амма хьуна карор бац хьуна уьш маьждиг чохь дуьйцуша, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхайкха мегаш ца хилар. Хьуна уьш маьждиг чохь карор бац хьуна дуьйцуш, АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга деха мегаш ца хилар. Хьуна уьш маьждиг чохь карор бац хьуна АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга тӀетовжа мегаш ца хилар. И ширк ца дуьйцу, и доцург ша долу хӀума дуьйцу цара. Амма и хӀума лелош волу стага йина йолу кхин Ӏамал цхьаллиг цхьаъ къобал яц. Нагахь санна АллахӀ воцчуьнга кхечуьнга кхойкхуш, доьхуш, тӀетевжаш валахьа, я зераташка оьхуш цигахь беркат хуьлу бохуш, иза даккхийчу ширкех ширк ду. Аттал я элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамарши кашнаш тӀе а оьхуш цигахь деха мегаш дац, иза ширках ширк ду. И магийна дац, цхьаллиг цхьана асхьабо кашнаш тӀе а оьхуш пайхамаршна деха дац. И мегаш хиллехьара, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, масала, и дина хир дара. Массо а пайхамарийн каш цунна хиъна хир дара. Амма велла волу стаг велла ву. Дала элчане муха боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «إنك ميت وإنهم ميتون». Баккъалла хьо а лийр волуш ву хьуна, уьш а лийр болуш бу хьуна. Велла стаго тӀаккха хьуна хӀун гӀо дийр ду? И дӀа ца олу цу Ӏеламчу наха, дӀа ца дуьйцу и Ӏеламчу наха, дӀа ца кхайкхадо и Ӏеламчу наха. Нах нийса кхетар бац, нах тӀаккха со лорур вац. Нах хьоьх нийса кхетаре са ма тийса, АллахӀ хьоьх нийса кхетчахьана. Амма АллахӀ хьоьх нийса кхетар ву, ахьа АллахӀ бохург дӀа аьлчахьана. Ткъа амма АллахӀа хӀун боху? «وعلى الله فليتوكل المؤمنون» боху. АллахӀана тӀетовжийла ийман диллина болу нах. Цхьаллиг цхьана меттехь хьуна карор ма дац АллахӀ воцчунна кхечунна тӀетовжа магош, я Къуръан чохь, я хьадисехь. Цхьаллиг цхьана меттехь хьуна карор ма дац АллахӀ воцчунна кхечуьнга кхайкха магош, я Къуръан чохь, я хьадисехь. Я АллахӀ воцчунна цхьаллиг цхьана кхечунна хьукум леладан магош карор ма дац хьуна, я Къуръан чохь, я хьадисехь. И доккха ширк ду, муха ле массо а пайхамар виъна ма ву, шаьш дӀакхайкхош, шаьш хьоьхуш, АллахӀ воцчунна кхечуьнга ма кхайкха, ма деха, ма товжа, цуьнан доцург кхин хьукум ма леладе аьлла. И Ӏалашо йолуш баьхкина бу пайхамарш, Ӏалайхимуссалату вассалам. ХӀунда аьлча и ширк долу дела, и ширк дӀадаккха, уггар доккха и къа долу дела, и къа дӀадаккха. И ду и уггар коьртаниг, пайхамаршна Ӏалашо и хилла ю. Амма таханлерчу дийнахь хӀара дика стаг ву олий дӀа а волий, и дика стаг хила йиш йолуш ву, и Делан гергара стаг хила йиш йолуш ву. Амма и мел чӀогӀа Делан гергара стаг хиларх мегар дац цунна тӀехь хӀусам йина, цигахь зиярт а дина, юха цига деха воьдуш, кхайкха воьдуш, тӀаккха цига хиш охьадохкуш, цуьргаш охьайохкуш, беркат хуьлу бохуш, юха цигара дарбанаш хир бохуш, цига хьаж до бохуш, и мегар долуш дац, и даккхийчу къинойх къа ду, АллахӀ Дала цхьаллиг цкъа гечдеш къа дац, и мела муххале а хуьлуш бац. Амма наха баккъала шайна мела хуьлу моьттуш зераташка оьху, хьенехан зерате, доцчун зерате бохуш. И даккхийчу къинойх къа ду. АллахӀа цхьаллиг цкъа гечдийр долуш къа дац иза. Доккха ширк ду иза. И дӀа ца олу Ӏеламчу наха, и дӀа ца довзуьйту Ӏеламчу наха. ХӀара аят, кхидолу аят царна хууш ду, амма шаьш и дӀа аьлча, наха шаьш дӀатоттур ду бохуша, дӀа ца дуьйцу цара. АллахӀа бохуш лаьтташехь: «إن الله لا يغفر أن يشرك به». АллахӀа боху, баккъала АллахӀа геч ма ца до шеца накъост лацар. И дӀа ца олу, и нах а жоьжахати чу кхуьйсуш Ӏаш бу и нах. Бакъдерг дӀа ца дуьйцуш, дӀа ца довзуьйтуш. «ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء». Амма и доцург кхидолу хӀума ша гечдо боху Дала. Аьлча кхидолу къинош ша шен лаамехь дитина Дала. Амма ширк, Дала иза ша Ӏазаб лур ду аьлла, тӀадам биллина чекхдаьккхина ду. Шен лиъча гечдийр долуш, ца лиъча гечдийр долуш, иштта ца дитина Дала ширк. Ширк боху Дала, ша и цкъа а гечдийр долуш дац шуна, дӀахаийла шуна. Амма кхидӀа долу къинош ша шена лаахь гечдийр ду, ца лаахь гечдийр дац. Ширк ша гечдийр долуш дац боху, и дӀахаийта дезаш ду. И дӀа ца довзуьйту, цундела ду и нахегахь и ширк. ГӀаш зерате вахча мела хуьлу бохуш, ца хуьлу. ГӀаш зерате вахча Аллаца накъост лацар ду, цхьанна тӀе хиъна хьо вахча Аллаца накъост лацар ду. И ма-дарра дӀаала деза нахана и дезахь а, ца дезахь а. ХӀунда аьлча иза Делан дин ду, Делан неӀ бу. И дӀадовзийта деза, и дӀахаийта деза Ӏеламнаха, лечкъо ца деза иза. ТӀаккха цара Дала цаьргара шозза барт хоттур бу. И жуьгтийн гӀиллакх ду и бакъдерг лечкъадар.